naimbag nga oras yo amin kakabsat kata aktimanan daytoy kabsat yo o may mangidanon iti napateg sa sao ni Apo Dios ngayon tayo mabasa iti nasantuan a surat kata sakbay ngayon tayo agrugi iti panagadal iti sao ni Apo Dios kata dawatek man iti panagmaymaysa tayo nga kararag kini Apo Dios. Amami a Dios sagyaman kami iti daytoy nga oras ngayon mo kata kami tapnon kami adalan iti sasaom kata tulungan daytoy anak ko nga gimensahe sapay kumata at balin daytoy nga inspirasyon kuno pagadalan iti amin. Lord agyaman kami iti daytoy nga oras ket may daydayaw tinagan mo ket isugim iti amin nga dayaw panagyaman panagtaleg itinagan ni Apong mi nga Jesus. Amen. Ket kumusta iti tunggal maysa kada tayo? Ket amok nga iti kastoy nga panawon tayo ket adda dagiti banbanag nga intay mapaspasaran kapo iti daytoy nga sakit. Hallelujah. Ket sapay kuma ta saan nga daytoy iti agbalin nga tubeng wenno agbalin nga manglapet kada tayo tapno intay ituloy ti panagdaydayaw tayo kini Apo Dios. Ay nakakabsat ket tatagundaway irugi tayo iti panagadal tayo kini Apo Dios babaen iti intay panangbasa iti nasantuan a surat iti libro ni Santiago chapter 1 verse 2. Ket basahan tayo iti Tagalog. Unana iti verse 2. Unana iti Tagalog. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Amen. So nagasat tayo. Hallelujah. Gapo tahan na tayo nga pinaybayaan ni Apo Dios. Isut gapo na ngagtalinaed ko ma iti ragsak tayo ken kina simbang ti panunod tayo numan pay da tayo ket makapaspasaro no makapadpadas iti panubok iti biag babaan daytoy nga sakit. Sapay kumata saan nga daytoy iti mangted kada tayo iti ladingit kas kunak tatay han ko mga daytoy nga panubok ngintay mapadpadasan iti mangipaay kada tayo iti panakaupay no diket daytoy kuma iti mangipaay kada tayo iti kinatibker iti pamati tayo kinaapo tayo ni Jesus. Ket basahan tayo pa iti Santiago chapter 1 verse 3 nga kunana iti Tagalog version usuran tayo ket kunana ijay nga dapat ninyong malaman na napatatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. So, hana tayo nga ikan ni Apo Dios iti panubok nga haan tayo nga kaya nga baklayan. Kano kitaan tayo iti napasamak kini Jesus iti krus, anya ba iti nangyari kanya na? Before isuna nga nailang sa iti krus, nagrigat pa isuna. Ado nga dara, hallelujah, naiparukpok iti krus, habang magmag na isuna nga bakbaklayin na iti krus, aging gana makadanon iti pantay nga pangilansahan dakin kwa na, kat sapsaplitan da isuna, aging gana nga nagkapkapsut, aging gana nga narigrigatan isuna, no kitaan da ijay, mas grabe, tinapasaran ni Apo tayo nga Jesus. Kat mo da ito'y mapantay patpadasan data nga panubok, kapo da nga sakit, ay nakakabsat, panubok lang da ito'y nga ipay kada tayo ni Apo Dios. Gamin kayat ni Apo tayo nga Jesus, nga makita na, no kasano, ti kinatibker, ti pamati tayo, kenkwana. Kayat ni Apo tayo nga Jesus, nga kitaan na no kasano ti kinatibker ti panagtalik tayo kanya na. Hantay ko mga rod niya maupay, anyaman dagitoy mapantay mapadpadasan data kastoy man ti panawon ti tiyempo tayo kastoy man ti sitwasyon ti biag tayo, hantay nga makarkarwar at datay lang iti uneg ti balay nga nakakulong, kapungarod ta daray nga sakit. Ket dawatan tayo lakta kini Apo Dios ti panangaywan na kada tayo. Amen. Ket sapay ko makakabsat tadagitoy nga sasao ni Apo Dios na mapantayo nangigan iti daytoy nga oras agbalin ko ma nga mangpatibker iti pamati tayo kenkwana. Hantay nga maupay, hantay nga maawanan tinamnama, nugikat tumigker ko mga tumigker iti pamati tayo ni Apo tayo nga Jesus.
Imbag tayo na tayo mabaybayan ti Diyos. Hallelujah. Ulitek, na tayo mabaybayan ti Diyos. Na tayo mapanawan niya ako Diyos. Kanayon na tayo may aywanan ti Diyos. Kastoy man ti tiyempo. Kastoy man ti panawon tayo. Panubok lang na ito'y ay tayo nakakapsan. Sapay kumati tayo ito'y nga oras. Naikan kayo. Iti sang kabasit nga adal. Katsakbay nga kibusak na ito'y nga ibingay ko kada kayo. Dawatik manan. Nakadoan dak. Iti sumagmamano nga minuto apa nagkararan. Amami a Diyos, sagyaman kami kadagiti sa saom. Ngayon pa'y mo kada kami datang nga oras. Lord, dawaton mi ti panang bendisyon, ken panarabay mo kada kami, sapay ko ma, tadagitoy nga mapadpadasan mi, panubok lang dagitoy iti biyag mi, kat sapay ko ma tadagitoy, timang patibker, iti pamati mi kanyam. Lord, dayta nga sakit, i-declare mi dayta nga oras, mapukaw dayta, babaan tinapatig ganagan mo. Man nakabalin ka apo, ket ammumi, nga dayta nga sakit, awan kaya na kanyam. Ket ammumi, nga dagitoy nga panubok, nga padpadasan mi dayta, mas karkarupay, tinapadasan iti krus. Agyaman kami Lord, kasana kami abinaybayaan. Agyaman kami, tas ibibiyag kami pailang. Ket si kangarod apo, ti pangital kami ti biyag mi, sikaw ti pangitalkan mi ti amin, nga ramiden mi ti nyaldawal daw. Nagyaman kami Lord, kat isugi mi manan ti dayaw, panagyaman panagtalek, itinagan ni Apo ming Jesus, nga isuna ti nangisalakan, iti lubong. Amen. Gagayem ken kakabsat, dayto iti kabsatyo, nga nangibingay kada kayo, iti sasao ni Apo Diyos, kat sapay kuma, tasan kayong mamuma, nga mangdingding kadagitoy, na mapanmi idandanon kada kayo. Aramidin mi daytoy tapno mapatibker ti pamati ti tunggal maysa kada tayo. Hallelujah. Hallelujah. Naimbag nga orasyo amin kat daytoy ti kapsatyo Pastor Brian Agustin.